Mas Kedaton. Selain keindahan dan keberadaan semua makhluk hidup yang sudah jelas dapat dilihat oleh penglihatan, terdapat pantangan atau larangan yang tak boleh sengaja dilanggar. Sarana berupa api, terbatasnya waktu yang disediakan ketika upacara. Semua merupakan bagian dari aturan alam semesta. Alas Kedaton. Murkaning masla masli. Ri sadakala nguni atika natan kana lewat. Nanging kéwala tan ana sarana, ia tetep ana apa. Makana juga tan lintang ri kekuatan sani kali. Kéwala ingetanga, ia tinggal, wateking para jana bersama lama kada, tan kada. Anu apa, Kacarita rahina. Ri sedeking wateking para manusa ring wewidangan jagat alas Kedaton. Sampun ring kawit. Nénten kadadosang anggén api rikalaning masrana pangabaktiané. Sakéwala madasar pan rasa tan éling punika mawinan para krama makasami nganggén obor bilik-bilik ka tengah alas Kedaton. Pisané matanda senantiasa. Ingkrik, ingkrik, tan ana éling. Lumihat ri tengahing alas kedaton. Ring madyaning ratri. Dija ya ada orang bencana. Rikalaning iraga ka tengahing alas kedaton, peteng-peteng liwat tekéné madan sandikala. Ngaba sarana marupa api. Mirib ké saja, mirib ké tusing. Nah, jani siwasinin. Apang tusing kena satua bobot. Jani, jani suba lantas asané. Mapan jani suba liwat sandikalané. Sing dadi koné mabakti nganggén dupa. Nispalanan obor apa né gedénan apiné, apa ya kalada. Sukananing alas wana yatike. Bina kayang lagi sing sukananing. Mek-mekan ala. Mangkana, wah, maka tangkah. Balas kedua. Asapuniki pinaka cihnaning Garuda wateke. Ring jala. Antian manusa kabeh panuminget lan eling ri kekanan bersama. Mangkana tigang tatwa carita. Kéwala kasabangena, wong wimuda, rumancang tigang tatwa carita. Om Santi, Santi, Santi. Om.